Jawrsar dov mir-a? Dov mir-a. Arlawq, Ardanqbae sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 25 khoer, Aqkaq sanqbof nae tiqpov bigui ma arlawq, Aqkaq sanqbof nae. Aqkaq sanqbof lor boftaq nga-aer, khoermirnae khaqdzerzaq-aq, yawqha-euq aqma aqda-anr yaghawq ir-awr, yawqha-euq miqzaq naeq-aer tafler-eu lafkhoer, nyiq ghaq-euq tiqsiq tiqshaq taef-aer yapyeuf lar-eu mae. Zaqmiqzaq hawr-eu khaqdzerzaq khoer nyiq ghaq luf nermyawvni jawr-eu mae. Aerkhawf, shafdawr-eu jeq maqjav-a. Mae, guiqlanq ma lawq. Ngar taedawq nae, aqyuif aqnyir yaqguq yaqdeuq ghawqmya jawr mir-aer taedawq nae tiqpov keuvni nya lawq. ปฐมกาลบทที่ 2 ข้อ 24 25 เพราะเหตุนั้นผู้ชายจึงจากบิดามารดาของตนไปผูกพันอยู่กับภรรยา และเขาทั้งสองจะเป็นเนื้อเดียวกัน ทั้งผู้ชายและภรรยาของเขาเปลือยกายอยู่และไม่อายกัน อาเมน. Guiqlanq tiqpov sar ma ya. Miqyaer nawr guiqlanq duidui ma nymr shawq aryaq lafkhoer ngamaf gharduq, saqlaq gharduq larkeuv nae, jircaer bar bawq-iq arsaq hawr nae aqdir kar nae aqyuif aqnyir yawqha nav larkeuv nae lafcaer-eu khoertav ngamaf gar uiqlar-euq Jarlif dawqkawq ghoe nae ghaq bifnaeq tiqjawr yawqha nav ghaq guiqlanq bi keuvle-euq khoer nar maqtser, yawshuif jir yawshuif siq laer teq lar ghae-eu ghae nyiq-a lafkhoer yawshuif jir lafkhoer heu guiqlanq Jarlif dawqkawq ghoe nae tiqyir lanr daef nawq lafkhoer tiqbyan nawq guiqlanq gha nya keuvni, nawr bi ghaq bifnaeq nae lafcawq caer naeq siq laer Yeqsur Kali tsawrmyanr nawq sar ma. Aqsur aqduimaf gui-aer sar lanr aqnyir sawq-awr gharduq aqyuif aqnyir gharduq lar uiq nae aqduimaf aqjeq lar uiq la, aqyuif aqnyir Kalizaq deuq, aqduimaf yawqha nav-euq saqlaq deuq lar, aqma deuq lar, tsawrkhav tsawrmawf deuq lar, yawguq deuq lar, cawq deuq lar nae aqjeq lar, sarkir kaq lar ma lawq, sarkir kaq lar. Arsaq-awr nae aqdir nyiq jar pov-aq, tiq ghaq taef maqpar daef nae nyiq ghaq heu tiq ghaq taef pyeuf nae yawshuif jir yaqdzaq ma laer aqduimaf sarkir kaq lar heu. Aqjeq mirnae aryir huiq poeq-a, aqjeq mirnae arnav nar huiq nga. Kalizaq maqngeur-awq lef ghawqmya lawrciv yaq noeq janr mae lawq. Jircaer bar bawq-aer ma. Aerkhawf ni Kalizaq lafkhoer nar aryir yawkawr huiq aqjeq mirnae aqduimaf Kalizaq lafkhoer jircaer bar aer heu-aq, Miqyaer-euq Yeqsur lafkhoer yawshuif jir tiq hmq pyeuflar maeq-aer yawqha nae arbi siqnya. Yawqha nav siqnya baqdanae aqjeq aermawf nga. Heugar nya jircaer bar nga laer sarkir kamq baqdanae heunya nar, jircaer bar dzeur maeq laer aer caev nya. Aqjeq aermawf nga nar, jircaer maqbar taf nar, daefjawr taf-awr nae nuima paer lar bi lar taf nar ghawq-aer nya mae-aq. Heu jircaer bar laer maeq-aer, jircaer bar laer maqpyeuf-a. Teubaqdanae jircaer bar-eu tiqjeq-aq, jircaer bar baqdanae nuisar baef bar garkawv dovlar maeq-aer shaqyanq dovlar-awq ni, aqdui nya jircaer bar-eu heu aqcawq-anr bae sarkir kaq aqcawq maeqshi sarkir kaq heu noeqkeuv nae ma. Heu maqghawq-ir nya nga. Miqyaer nae argu lavcaf taq heu maqghawq-ir nya tiqyir nar maqshir-eu keuvnaeq. Yurdav tsawrhaq ma, Yurdav tsawrhaq jircaer bar taf nar aqjawr janr laer siqnya ma nma. Yurdav tsawrhaq jircaer bar taf nar ma. Aqduimaf bae taqbyaer sawqlor-aq cawq ngar lawq, lafbaeq-awq baeq ngar-awq. Yurdav tsawrhaq nar teunav maqtser, arbof bofdov nae ma. Ngaq miqyaq lor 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 laer bofdov taq-a. Maqyaer maryaer khaqdzerzaq-eu ghaq ma, yawqha yaqmiqyaq nae ghawq-ir taf nar, Yurdav tsawrhaq nar ma. Pyurshuir maqgeuf kharjav deuq yaqmiqyaq bur ghaq bifnaeq jir-a jeq. Teubaqda Yurdav tsawrhaq nar, miqyaq tiqpov sheuq-eu nar nyiq pov sheuq laer maqjav. Tiqyir lan aqyir nga. Tsawrhaq yaq nae sarjax dzaq taef maqngeur nga. Miqyaer lafkhoer sarjax dzaqtaq-aer nar, Miqyaer lafkhoer nar aqjeq-a parlar povlar jeq maqbaw-a. Miqyaer nae dawqtav laer taq nar, yawsanr khof aertaq-anr sanr-oer parlar povlar jeq bae. Arsaq-awr nae artir-awq naeq-ar ma. Aqyuif aqnyir maeqshi sarjax dzaqtaq bae, keunav maqtser aqyir huiq nar Miqyaer lafkhoer maeqshi sarjax dzaq baqdanae maqpov maqparlar nga. Nuisar-iq ba arkhof khof-aer nae tiq khof nyiq khof smr khof oeq khof par-ir-aq ma. Nymr-eu yawkhav muiq-a, nuisar-iq ba teunav maqtser par muiq lar taef. Tiq ghaq jawr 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 nya. Arngaq miqyaq taef-awq bae, aernae ba arnav muiq-a nymr nymr-eu aqjox pyeuf-ir aqyaq baw nya-eu lor lor aqjox cur lar-euq. Heulof-aer nae geufnya mae, ghawqdzae nar. Yawqha nuima lor maqpar nya. Teumirnae Yurdav tsawrhaq sar aqduimaf sarjax dzaqtaq Kalizaq lafkhoer-anr naeq-eu tiqyir lan maqpov maqpar-ir mae de. Aqduimaf Jarlif lafkhoer Yorhaq sanqbof yawhuiq 2 yawzaq 1 laer 12 haw nar, Sanqpaq Yeqsur-awq ni Gaqliqlaer meuq-eu bae, Kaqnaq pu nae ler nae ardanqbae nae, uqcuf heu aqgaf jar uir lavpyeuf maeq khoer, jircaer bar bawq-ir le mae ardanqbae nae ni. Miqyaer gar mr nae aqjeq mirnae Sanqpaq Yeqsur ni jircaer bar-eu bawq-iq gar, aqir, arpoeq yawkhav khav laer siqnya baqdanae, arlawq, arpoeq yawkhav khav laer siqnya baqdanae Sanqpaq Yeqsur uqcuf-eu aqgaf jawr lavpyeuf-aer nae herbawq her arsaq danqbae-anr nae arsaq saq-aer ghae pyeufler nya mae. Sanqpaq Yeqsur-aq ni tsawrhaq nyiq ghaq daef taf-eu aqir yawkhav puiq yawkhav poeq jeq tiqjeq pyeuf-a de. Teumirnae tiqjeq tiqjeq ghae-aer nae heu nyaf ghawq-aer nya paq-aer aqduimaf nuima janrnaeq kar nar ghawq-ir paq-aer ghae-a de. Aqduimaf ni aqma aqda maeq-aer yaqnyir maeq-aer ghaq caw bif nae taq ghawq-ir laer ghaq bifnaeq mae lawq. Ghawqmya jeq aqnyaf dzawgeuf paq-aer ghae jeq. Aqnyir dawr-eu jeq ngar uicuiv nae ba Titanic aer-eu lavlawq, iqmalavshav lawrgawv gaqbuq laer heugar jawr-eu yaqguv yadawq ghawqmya gaq-eu ba. Tiqpar ghoeq yar tser nyiq bae ma tiq yar ghoeq khof khof-ar nga. Heugar aqjeq mirnae gaqbuq-a nar, aqyawfmaf lavlawq hawmawr ma. Larteuv nav huiq nga tsawrhaq arpar par nae smq par jeq jeq nya nga lavlawq khoer. Khoer gaqbuq lafkhoer ma tiqpar ngaq yar aqjeq shir nga. Tiq yar khof jeq-aer de. Mirtsaq-eu tav-eu gar lavlawq huiq jeq jeq nga khoer nae ba nar ma. Aqjeq mirnae gaqbuq-a nar, ir nae tiqjawr-aq, ma sanqmoq aerlaev tif iqmalavshav-aer nga-awq. Narkaeq-anr pyeuf-ir nga deuq yawcaef yawkhar caef mir-a ma. Narkaeq-anr deuq khoertav paw cuivcuiv-ir maqmawr la jeq cuivcuiv. Heugar lavlawq ngawq-eu tsawrhaq lavlawq-anr hawtaeq-eu pir-eu carnar tir deuq nga-awq. Tiqjeq maqngeur paq laer nae ir-eu-aq, narkaeq-eu gar coeqyaw-aq coeqyaw nar aqjeq-aq, lavlawq-aer narkaeq laftav paw davler nga. Narkaeq huir taef nga dur-aq maqngeur-a jeq. Aqyawf lavgawr coeqdav baqdanae lavlawq-aer coeq baqdanae lavlawq-aer coeqpav beuq. Yawgar taf nar tsawrhaq yaq arpar aqjeq tiqpar ngaq yar aqjeq shir nga. Ngar aerkeuv mawf nar aqjeq aermawf nar yawsanr jir lafkhoer tiqyir-eu tiqkawv mae. Garkawv lawqmuir dov-ar nae-awr miqyaq nuima maqsar maeq-aer haqjir-aq garkawv lawqmuir dov-ar nae garkawv miqyaq nuima-anr aqsiq nya nga. Uicuiv cuiv garkawv dovlar-aer tiqjeq maqngeur-a laer aqduimaf hawdzeur nar jeq-aq, lafov paw danqdanq ur-eu narkaeq-anr shiqtuir mar huiq-eu sar, aqduimaf tsawrhaq gar myavpyawq-awr hawnae-aq teunar aryir maqhuiq gharduq-aq ni garkawv khoer nuima lafkhoer urtaq-aer yawkhar huiq jeq nuisar pav aryaq tiqsar tiqjeq nar, larteuv nav huiq nar yawsanr jir lafkhoer pyav-aer nya paq lof pyeuf-a. Heulof pyeuflar nya baqdanae, aqyawfnyaf aryir huiq nga uqshoe saqlar paq-aer-eu sar ma. Ngar nawq-anr gaq mir-a lof-aer nae nymr heu ya aqjeq noeqshaq jeq jav-ir, nawr aqjeq bi cawba jeq jav maqngeur nar aqjox-aer janr paq nga aqdui nyaf aqjox-aer daef dav paq nga. Tiqkawv lawr lawr ngaeqcawq-eu garkawv nuima sarlar paq maqngaer ni, maqbyaerdzae ni, arnavhaq-awr aqcawq-eu tsergeuf nga. Nymr ardanqbae nae mrdzaq baebae nae-aq, aqjeq-aq yawshuif kawrmaf-iq pavma-anr nga khawr lawr dawq nar, aqjeq jeq lmr janr aqjox janr laer aqjox daef taf laer siqnya mae-aq laer teunav siqnya ma. Ya ya dur-ir beu, ya daef nar garma maqcan nya lar sar, arlawr lawr khawf caf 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 bidzaq-anr sar aqyawf uicuiv cuiv siq nga. Nymr smr khof par dzeur taf nar uicuiv laer siqnya lar mae. Ghawqmya jeq siqnya lar taf nar maqha, miqyaq lafkhoer maqha geuf coer jeq-awq dov-ar, aqjeq lafkhoer maqha geuf coer-awq jeq aerkhawf ni aqgeu dzeur mae laq. Aqgeu dzeur mae lawq. Uqduq-ma aqma aqda maeq-aer aqpiq-euq garjawr deuq mae-aer nae ba, maqghov dzeur-eu nuimawr-awq. Maqghov dzeur nya jeq nar aqngaeq cawq-anr nae aqlaqpar nga, aqlaqmuiq nga lawq. Heulof maqghov dzeur-awq nuimawr-awq. Tsawrmawq shiq tser yaeq tser khof laer aqjox daef khof laf sharnoeq-eu sher. Arnav cae cae arnav diqdir-aer tiqpov nar ma. Heugar heu nuima-aer maqkanq civ nya paq-aer narhaq narhaq, tser khof par dzaeq nar ni tiqjeq laer par par-ir baqdanae, heu yawqha taer siqnya maqngeur, yawqha miqyaq siqnya, yawqha dzer ya siqnya nae, khoerjeq kawvlawr lof-aer yawkhav jaceuq mae lawq. Ardanqbae nae sheuqdav dzaq nae aqjeq haw yawmuiq mae dzer lawq. Shirma-aer pyeufma shirnawr paevnawr-aer nga deuq aqjeq haw nae, aqjeq-anr miqyaq laer garma can caev nae aqkuiq tiq mawr caev-a jeq lawq. Arwar laer caev nar, miqyaq nga lar ma. Aqjeq aqjeq-awr aqkuiq ngar caev nga laer, artiqjeq maqngar lar aqkuiq deuq, aqbi aqbur yawkhav muiq baqdanae caev maqngar laf laer aer-eu. Jawrsiq-aer nae ma, par jawr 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 nar, smr khof tser khof laer dzeur nya. Garma can caev aqkuiq caev nar, hawr laer gaq, aqjeq aqkuiq ngar caev-a ngar kawv-aer, aqcawq uq-a nar naeq mawr nae caev maqngar. Aryaq dzoer nar lof baqyuif par ni daef. Arjeq arnuiq taq nya, iqdan ni arma, ardanqbae nae gaq ma-aer aqduimaf aqyuif aqnyir maeqshi sarjax dzaq-anr sar, Miqyaer aqduimaf-anr sarjax dzaq-anr sar, Miqyaer aqduimaf-anr uqmaeq maqbae yaer yir gaq ma-aer taq-anr sar, nuisar-euq ba aqduimaf shir nae keuv Miqyaer maqpar lar, aqduimaf-anr gaq jeq Miqyaer ghoer gaq jeq ma. Ngar nymrsaq-anr yaq lafkhoer nymr nymr laer dawq ngaq dawq gaq-eu jeq yur nae ma, heu ngaq jeq lavsav taq-anr nae yursanr jir maqi pyav-ir paq-aer, garjawr aqyuif aqnyir deuq keuvni ghaq bifnaeq mawf mir-a lawq. Ngaq dawq gaq-eu jeq-aer ma, har paqsaq lar daef nae ma. Naqpav tiq dawq gaq-eu jeq naqpav tiq tiq ghaq nar, hageuf coer-eu jeq, hageuf coer-eu jeq lawq naqpav tiq nar. Yaq tir aqha geuf coer jeq aqbur aqli aqjeq-anr miqyaq dur ler mae-aq. Miqyaq bur-a lar, ngaq miqyaq-awr ma. Siq-ir teu-anr ma, maeqtsaeq-awq siq-ir carpu geufmawf, lafdi-awq siq-ir carpu geufmawf, lawtar-awr nae siq-ir carpu geufmawf, yurduq-awr nae siq-ir carpu mawr geufmawf nae, teugar aqpar khawf ma siq. Aqlor ngaq nar siq-ir carpu-awr nar, ngar nar maqgeufmawf-eu, aqbur-awq ni aqyawf ni siq-ir carpu geufmawf, aqli-a nar siq-ir carpu maqgeufmawf-eu paq, siq-ir da siq-ir da nar yawqjeq geufmawf-a deuq. Teu circuiv maqdur ler-awr ni caerdzaq dov-ar nya mae. Caerdzaq dov-ar nya nga deuq. Teumirnae nae tiqghaq lawr nar, ngar ni uqshoe saqlaq-ar paq-ar mir-awr, meuqtaq meuq jawr nae maqmawr nya gar kawvliq meuq-ir nae tanqpoq-ir-aq, aqkaq ma meuq-anr kawvlawr ma sheuq-a, kawvlawr ma sheuq-a mir-a. Bar yabaeq kar-ir nar, ghawqnyoer teu ghawqtanq laer cuvcur-a dzaq la nar, ghawqnyoer ma. Aqlaf baq ur baq ur dzaq ngar nar, aqduimaf kaq lar tiqpov maqdzaq-eu, aqlaf laer cur cur dzaq, dzaq maqdzaq ur nar pyeuf ma ma nar lawr. Saqpir-euq laer tanqtanq dzaq arlawr, daqbae nar ngar nuima suqsaq lar lar, kuqdzaq gar lar kuqdzaq lar kuq-a. Aqyawfmaf nar laf cuvcur laer tanqtanq dzaq mir-a, aqduimaf nar gar yawjawf laf-anr geur jeq, gar tanqtanq dzaq cur dzaq ur nya nar, aer jeq jeq daeq kawv maqdur nae circuiv nae baqgaq-aer nae caerdzaq dov lar maqgaq ngeur mae laq. Teumirnae nae aqli-anr aqbur maqdur ler, aqduimaf aqha geuf coer mae laq. Maqha geuf coer nar aqjox-aq caerdzaq jeq dov-ar beu. Nymr ardeuq bae nae tiqjeq maqmawr-a siq, nymr 3 khof 10 khof 5 khof bae nar, ngaq jir-aq beu, nae bar maqdoer-a, bae jeq mawr-a jeq beu. Teumirnae nae nyiq-a lawq-anr ma, nuinyaq ha geuf coer mae, aqha geuf coer mae. Ardeuq bae nae-eu gaq jeq-aer-aq maqha geuf coer taf nar, nuisar baq ghae nae saq mae. Teubaqda nae nyiq-a lafkhoer aqjox ha geuf coer nar, tiq-aer tir-aq maqkaq-ir paq ma saqlaq arpaq-aer sar, aqnarhaq mae jer. Haqjir-aq aqjeq gaq mawf laer siqnya ma. Yaqmiq aqbur-aq yawr narhaq taf nar yawr coer nae yawkhav muiq-eu aqjeq laer siqnya ma, aqjeq dawq laer siqnya ma. Yaqmiq yaq laer haqjir-aq khoer aqjeq laer gaq mawf nar, Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaq mir-a laer aer ma. Aqduimaf kaq-ar nar tov aer taf nar, arheu ghaq tsawr uq-ir jeq laer nyaef laer nyaef-a ma. Maqngeur-a, yaqmiq aqbur gharduq nar, aqjeq-a ngar nawq-anr gaq, Miqyaer-or, ngar nawq-anr gaq mir-a. Tirlar tsaqlar teu nar aer teudawq nar, ghaq yaw urlar nga, ghaq baq-aer beu ghaq urlar nga. Heugar ghaq urlar-eu, saqlar paw ghaq urlar-eu heu-aq, aqjeq saqyawq daq-eu ngar nawq laer tiqyir nga daef nya ma-aer khoer ghaq urlar-eu yawr huiq nga de, saqlar ghae ghaq urlar. Kar nar haqjir-aq nar aqjeq gaq mawf laer siqnya ma. Awr, haqjir-aq nawq-anr guiqlanq huiqma aer, tirlar kawqkuv narkar laer teu yawqghaq aryir huiq nga. Nawq-anr guiqlanq huiqma laer, haqjir-aq saqsaq kawqpyur kawqcar lawqlawr ghaq yurdov bawq nae, awr, ghoflar nar, haqjir-aq daeq haqjir-aq ngaeq lar muiq mae-aq maqmuiq-a. Awr, haqjir-aq nawr ngaq gharduq heulof yursanr jir lafkhoer lawr lavsav sar lawr ghaq yurdov baqdanae guiqlanq huiqmir-a nar haqjir-aq ghaq urlar-eu, aqjeq baf aqjeq janr mae-aer, ghaq byaev maqbyaev ni ghaq ur-eu laejae urmawf-eu yursanr jir lafkhoer yaq cu mawf-eu laer mae-aer, laejae-eu ngeur bafpov laejae urlar. Teubaqda nae nymq kaq nar-aq taq, tiqaer maqtaq ni-ar ma. Nymr ardeuq bae nae beu tiqaer tiqaer nar tsaqlar teu nar aer yaw-awq paq. Aerkhawf nae 3 khof 5 khof 10 khof laer dzaer nar, heu maqngaeq bif nar jawr-a. Gaqma aer-eu heu-aq ni, yaqmiq aqbur lafkhoer nuima maqsar pyeuf-a. Aer ma maqjir-aq, ngaq nymr ngaq-anr gaq noeq-aer siq, nuima aqcawq gaq-aer laejae noeq-aer siq laer noeq-aer nya beu. Teu beudah nae tiqaer kar tiqaer ma. Nawr gaq mir-a laer aernaeq-eu yawmuiq mae de. Kar nar, nawq-anr guiqlanq huiqma aernaeq-eu yawmuiq. Naqpav nyiq gaq jeq dawq nar, aryamq tiqkawv lof aqyuif nga, aryamq mr lawq. Aryamq tiqkawv lof aqyuif nga. Uqshoe aer-eu sar ma, Kavli meuq-eu aqgeu deuq-eu jawr-ir, aqgeu kaeq jawr-ir. Awr, paqcuf jawr nar, paqcuf lar, awr, kawvtaf car nga-awq, piqnawv-aer teudeuq yawmyaq ma. Yaqmiq aqbur yaqdaq 20 khof jeq-aer teu armyav jawr miq. Teu-awq yawmyaq teubaqda nae aryamq tiqkawv lof yuf tiqpov nae arma, aqmiq yaq tae meuq-eu jawr nae haqjir-aq Kavli beu-aer awq gar ur dzaq-aer mae-aq, saq baqda nae. Teumirnae tiqkawv lof maqjawr taf nar, garkawv maqdov arpaq yawqha yawqha lavsav mae-aq. Tae tsawrhaq kaq tsawrhaq mae-aer gardeuq, irbaq Kavli tsaev nae jawr nae gardeuq miqyaq jawr mawf nae yaq jawr mawf nae khoerbav ni miqyaq tiq ghaq par jawr par jawr nya tiq ghaq nar, marma nae ma. Ngar ni Kavli jawr nae ghoeq khof, yaeq khof dzaeq jawr-euq baqda nae, garkawv yawqha mawr-iq, yawqha haqjir yaq yawqha miqyaq tae meuq-eu jawr-awq ni irbaq Kavli meuq-ir nae par jawr taf-aer nya-aer, aqjeq jawr taf-aer nar, kar hanr poeq taef-eu tiqkawv lof ardov mir-aer, ngeur baf khawr maqjir mir-aer ngeur baf ghawqmya ghov taq nya mae jeq. Teu-aq, jawr taf nae meuq tae meuq-eu lar nar, ghawq-awr nae tiqjeq maqpyeuf lar-eu sanr, yawmiq yaq jawr khoer khof-anr nar, teu-aq tov janr-eu teu-aq ma, yawqha tae coeq maqngeur, yawmiq yaq tae coeq maqngeur, yaq-anr geu coeq nga teu, yaq-anr geu coeq-a teu, yaq nuisar-eu baq maqdaq lof janr siq nar, marnar nar-ir nga, marnar nar-ir-eu, Marle nar sar tiqpov taef lavsav taq nya ma, tiq ghaq nar maq lavsav taq nar teu baqdanae tiqyir nar yawqha aqduimaf yaq-anr bi daefcawv nya, aqma aqda lof janr haw lof janr taq-euq baqdanae. Teumirnae heu garkawv aqyawf-anr maqdeq. Aryamq juq-eu nar, dawq ngaeq ngaeqcawq-ar nar, garkawv lafmur jav-ar nar, โทรศัพท์ muiq muiq-anr ngaeqcawq-eu aryamq juq-aer mae-aq. Aryamq juq maqngeur-aq โทรศัพท์ haw-aer miqya-awr aqjir-awr ngar garkawv jeq jav ngaeqcawq mawf jeq jav nar, โทรศัพท์ lafmur tiqjeq maqnymr nymr paq-aer aqyawf bae narhaq. Nawq-eu nuima lafkhoer nawr garkawv jeq jav-aer, nuisar ba yaq garkawv jeq daef aqjox nuibaq aqjox pov paq nga lof-aer lof-aer, nawq nae ngaeqcawq mawf nya laer lof-aer jav nuima maqsar jav nya lof tiqkawv lof-aer. Yawqha miqyaq yawqha aqjeq-aq nar yawqha cawq-anr sar dur nga har ngeur jeq-a ngaeqcawq nya nga. Yawqha miqyaq yawqha aqjeq-a ngaeqcawq nar aqcawq nae par ngaeqcawq nya. Teumirnae nyiq ghaq heu tiq ghaq maqpar ngeur mae laer tiq ghaq pyeuf-aer teugar nga jeq. Naqpav nyiq gaq jeq dawq nar aryamq tiqkawv lof-aer 100% nga nyiq ghaq lawq caer laf deur 100%. Naqpav smr lafsawq bi jeq-aer lawq, lafsawq bi jeq. Yaqmiq aqbur deuq nar-aq, aqgeu nan jircaer bardzaq laer noeqtaq-eu mae. Geur sanqmawf-anr ghardaef le nar, aqyawf li navmaqtser huiq ghaq jeq noeqtaq jeq nar, yaqmiq aqbur nar ma. Mirnae ba nae aqmyan jircaer bar yaq aqmyan baw le kar nar, wa le taq wa jeq jeq laer nymr par noeqtaq. Aqyawf li deuq nar, yawqha miqyaq wa keuv-awq ni tiqpov nar ngir nya mae-aq. Ngar miqyaq wa keuv-awq tiqpov nar ngar ngir. Ngar miqyaq wa keuv ngir. Ngar miqyaq laer bidaeq-eu kar nar, yawqha miqyaq wa keuv le nar, aqjox ngaeqdzae deuq jawr nya nar. Arlor, aqyawf gaq-anr mawr heu nav nar, aryir heu nar poeq-eu, heu maqngaer nya nga. Nawr, kawqkawq-a lawqmur ker lawqmur maqgheur naeq nya, nawq miqyaq bae aryaer maqgheur naeq nya-awr ma. Ngar nawq-anr gaq mya de, nawr lof daef laer ngaq nae aqjox taf guiqlanq mya laer teu-awq ni. Yawr ghaq ur lar mae-aq. Yawr ghaq ur lar mae lawq, yawr aryir huiq mae. Teubaqda nae lafsawq bif-aer heu jeq nar, aryir huiq teu nar maeqtser, yursanr jir deuq ghoer tiqkawv laer urdav dzaq nar, nuisar ba lafsawq tiqjeq nar, Miqyaer bifnaeq nar, yaq jawrle-a lawq. Yaq jawrle-eu nar, heu yawr poeq-eu lafsawq tiqjeq pyeuf mae. Yaq baw-awr nae yaq jawrle-eu nar, or ngaq yaq heu arnav gaq-awr nae arnav aryir huiq-awr siqmya nar, aqduimaf aqda aqma pyeuf nar siqlar mae-aq. Ngar naeq nymr yaq aqbur yaq tiq ghaq jawr-a lawq. Ngaq bur yaq-anr ngaq siq-anr maqkhawr laf siq. Arnav muiq-eu maqsiq. Ngaq bur yaq-eu de, tiqpov nav dawqpiq kiq-eu shuir shuir-eu, ngar maqjan nanr pyeuf lar nar. Ngaq miqyaq tae bi jawr ma, nawr jawr nawr jawr nawr jawr nawr jawr laer cae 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 lar mawf. Aqyawf li nar khawf maqjawr mawf-eu yawjawf lar maqngeur-awr ma. Or ngaq miqyaq noeqkeuv nar, ngaq miqyaq-eu uqcif paw yawqghaq coer-eu bidawr naqliq tiq ghaq nyiq lar-awq noeq lar, dawqkiq-eu keuv ngoer-awq saq lor. Yawqha miqyaq noeqkeuv nar, aqjox nar dzoer lar tiqjeq pyeuf-awr siq nga laer siqnya-awr nya lar. Aqjeq yaq ni, aqcawba mae le, cawba mae. Yaq-aer lanqbur juq bi diq-eu mae cawba jeq, aqcawba nae yaqmiqyaq deuq khavbaev tiq ghaq taer bi pi nar-aq daefnya mae-aq, maqpi coer-a arlawq tiqkawv lawr aqpi nae khavbaev. Teumirnae nae lafsawq bif ngar yaer huiq mae. Naqpav oe nar, naqpav oe nar, gaq-eu jeq dawq nar tiqkawv lawr aqhawsaq mae lawq, aqhawsaq, hawsaq jeq lawq. Naqpav tiq nar mawrdo aqhawsaq mae. Caerler lafkhoer boftaq mae. Aqduimaf-euq mawrdo aqduimaf-euq arsaer heu nga nar, Miqyaer uqduq tuq yur tiqjeq pyeuf-a jeq. Miqyaer uqduq tuq yur tiqjeq pyeuf taf nar nawmaf, jirbaq dov-or, yamar dov-or, maqmuiq jeq dzaq dov-or nar, mawrdo cawv-ir mae-aq. Yawhawq dawr, mawrdo aqlaf cawv mae. Mawrdo lavcawv-aq Miqyaer-euq sanqlaeq khanqsaer lavcawv gharduq ma teu baqdanae mawrdo arjir huiq baqdanae jarpaw-aq, aqjeq-aq yawqha tiq ghaq taer noeqkeuv nae geuf nya mae-aq. Ngar jirbaq dawr ngar aqjeq maqmuiq jeq janr nar, ngaq Miqyaer keuv coeq-ir mae-aq. Miqyaer keuv mawrdo tiqdov taef-aer taf baqdanae tiqsaer tiqsiq daer pyeuflar baqdanae Miqyaer keuv noeqkeuv, kar nar yaq keuv noeqkeuv, mawrdo aqlafsaq naqpav nyiq nar, nuima aqlafsaq nga de, nuima tiqkawv lof aqlafsaq. Aqjeq-aq nuima caer nae Miqyaer nuima maqcaer nar geuf nya mae. Maqgeuf nya. Yawshuif dzoer lafkhoer tiqkawv daef taf-a, nyiq ghaq lawq tiqkawv laf aqcaer nga de. Aqyuif huiq naqpav smr tiqjeq nar Miqyaer lafkhoer Miqyaer nae cawqcaf shaq-eu deuq maqngeur-a. Yawsanr jir aqsur aqpae yawsanr jir lafkhoer maqaer-awq nae aqduimaf Kalizaq maqaer, Miqyaer nae maqcawqcaf taq taf nar, yawsanr jir lafkhoer daef taf-aer yawshaq. Aqjeq mirnae nar aqduimaf tsawrhaqzaq baqdanae, aqduimaf tsawrhaqzaq iqbax ur-eu tsawrhaqzaq baqdanae aqduimaf nae ghaq nae maqloq, aqduimaf nae maqur pyeuf nya maqkeuvler jeq hawmya jeq jav. Teumirnae Miqyaer bae aqcawqcaf taq-eu aqyuif huiq-a. Naqpav oeq tiqjeq nar, pyurshuir paw loflof byanbyan ni aqjeq-aq arma arlaejae mae. Ngaq nymr ngaq miqyaq gharduq ngaq yaq gharduq pyurshuir pov lof mya, aqyuif lof paq-aer loflof byanbyan mya laf. Pyurshuir maqlof ni, pyurshuir maqjav ni laf tiq caer daef-aer yawawq mae. Yawawq maqngeur ni yawshaq mae. Daef daef nya gar nae yawawq maqngeur yawshaq mae. Pyurshuir heu loflof byanbyan ni gharduq aqjeq-aq miqyaq yufpaq sharnoeq nae Heugar aqjox janrpaq nga laer sharnoeq ma de. Oe dzae ngaq dzae, gar dzae dawq ngaq dawq, oe dawq dzae dawq-anr ma. Naqpav ngaq arlawq, arsaq saq-ir. Naqpav ngaq, ngaq dawq dzae gaq-eu nar, tiqkawv lar byar dawq dzae gaq-eu jeq, miq aqbur ghaq janrnaeq mae-aer, aqli ghaq janrnaeq mae-aer byar dawq jeq, aqlaf cav tae mae-aer, miqcur cur mae-aer, uqshoe Jarlif lafkhoer boftaq mae-awr nyi arlawq, nermyawvni jawr-awq ni maqsaq dawr-aer, miqcoeq laejae jawr-awq maqsaq dawr-aer geuf-a. Aermawf nar tiqkawv jawr taf nar, heugar-eu gaq-eu jeq tiqghaq tirghaq bifnaeq-aer, aqcawq aertaq nar ma, haqdzer yaq-awr miqyaq-anr ma, caerdzaq nga. Dawq ngaeq ngaeq ngae garkawv jav caerdzaq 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 nar, caerdzaq-awq ni arma, narma uqcif paw yufler nae, yawqha miqyaq aqlaf cav tae nae yuf jer. Tiqpov nar aqduimaf nae dawq ngaeq yawkhav ngaeq-eu yawmuiq jeq pyeuf mae. Arnar ngaeq garkawv khoer maqmuiq lar nya. Dawq maqngaeq ni nawq nae byar tawv nae aqlaf cav tae nae, gaqmir-a laer nuima lafkhoer noeqtaq khoer kawv nae dovle-euq khoer ma. Miqyaer nae baetaq-eu dawq maqngaeq ni khoer gaq jeq heu irkeuv nya. Teumirnae caerdzaq ni yuf nae tiqjawr aqlaf cav tae yuf taf nar, or, ngaq miqyaq ngaq-anr gaq-awr miq-a, ngaq haqjir-aq ngaq-anr gaq-awr miq-a laer siqnya. Ghawqmya pov aqduimaf dawq nae ngaeq-aer nae, tiqghaq nav haqjir-aq nae, ghaq nae yur nae diq-ir diq bae laer heulof maqgeuf irkeuv nya le. Dawq nae ngaeq maqngeur, ghoer gaq jeq nae aqlaf cav tae-awr, ngar nawq-anr maqbyaerdzae ni tiqyir lawr nawq nae daef davlef ma laer aernaeq-eu, yaqmiqyaq gharduq ghaq yawkhav urlar, haqjir-aq gharduq ghaq yawkhav urlar. Teumirnae nae aqjeq saq-eu yaq-anr jeq tanqpuq le-awq ni, noeqnyaf heu ghoer gaq jeq, tiqkawv lof gaq jeq nuima ur nar, tiqjeq saq-eu yaq-anr jeq shirjaeq keuvle-awq ni, yawsanr jir lafkhoer ghawq-ir paq-aer tiqjeq maqlavpyav nya-a lawq. Yawsanr jir lafkhoer noeqnyaf aernaeq mya, nyirsawq yaq lafkhoer ghoer nae ma, Miqyaer Jarlif dawqkawv ghoer nae, Miqyaer nae bifnaeq-eu arguv-eu tiqjeq nae taq lavpyav-eu kar nar, dawq ngaq dawq-eu jeq gaq dawq, naqpav tiq jeq gaq dawq jeq dawq nar, tiqkawv lar hageuf coer-eu, naqpav nyiq nar aryaq tiqkawv lar aqyuif, naqpav smr nar lafsawq bi jeq, naqpav oe nar, yaq tirghaq hawsav jeq, naqpav ngaq nar yartawf-eu jeq ghoer gaq-eu jeq tiqkawv lar bifnaeq jeq, heu ngaq jeq yubaq nar laf de. Aqjeq-aq, sheuq-eu miqyaq jawr deuq mae-aer yaqha deuq-awq ni heu ngaq jeq dawq nar aqyir yufkawr deuq-aq, nawr heu ngaq jeq dawq urbyan nya taf nar Miqyaer lafkhoer ma. Yawsanr jir maqpyav-eu maqsar-ir nya paq-aer nawr laf tiq caer daef taf nya mae lawq. Teubae nyirsawq yaq lafkhoer guiqlanq duidui mir-a. Ngar nae noeqtmq ma. Kar nar noeqnyaf daef davle garma lafkhoer-aq, gar can davle lafkhoer-aq, saq-eu yaq jeq ghawqmya jeq artanqpuq mae. Artanqpuq-eu nae saq-eu yaq jeq baqdanae nuisar of-eu laf caer lar paq-aer jeq yawsanr jir lafkhoer ghawqmya jeq dov-awr mae. Garma-anr tiqpov nav yawli-eu aqjeq-aq maeq-aer ma. Laer canlaeq mir-a dur nar kawrmar of khof lar. Canlaeq mir-a dur nar, laer canlaeq canlaeq taqpaq irdov-a. Nawq miqyaq noeqkeuv, yawqha yaq noeqkeuv, yawqha yawsanr jir lafkhoer noeqkeuv. Miqcar paw-aer nae yaqguq-ar nae miqyaq maqbaw nae, laf, bawqdae lafmur gha maeq-aer, cawqcawq taf maeq-aer, ghawqmya yawqha noeq-eu janrmawf naeq nymr-aq, miqyaq bawlar yawsanr jir bawlar baqdanae yawqha noeq lof-aer manrlan-anr maqjanr jir nya. Ngeurbav ymq paw maeq-aer, aqgeu paw maeq-aer, tiqkawv lof-aer bawqdzaq nar tiqkawv lof-aer daef dav mae. Teubaqdanae ngar noeqtmq nar, nymr aqyuif aqnyir aqcu saqlaq maeqshi lof sar dzardzaq taq heu, nuisawr oeqbav garkawv dov nae ghawq-aer heu, heulof pyeuflar teu-aq, yawr-aer Miqyaer lafkhoer, Miqyaer saqlaq khanqsaer Kalizaq lafkhoer yawr-aer maqmuiq jeq tiqjeq pyeuf. Sar dzardzaq taq-euq baqdanae tiqyir lan nuinyaq maqghawq maqcaev ni daef taf ma laer heulof-aer laf tiq caer Yeqsur lafkhoer nuinyaq khoer bi keuvle lawq laer ngar noeqtmq ma arlawq. Yawqha nav geuf ma arlawq. Miqyaer guiqlanq jaceuq ma lor-e. Ghaqyar mya laf yawnyir deuq. Ghaqyar mya lawr, saqlaq nae maeq-eu deuq narhaq-awr nae, aqduimaf jir ni ghoer gaq-eu jeq-aq, tsawrmawq mawq-aer mirnae laer tae maqngeur-a lor-e. Ngar ประสบการณ์ jav ma-aer tae maqngeur-a. Yawqjawr navluf loq mae lawr, tiq ghaq tirghaq ghoer gaq-eu jeq bifnaeq-eu, tiq ghaq tirghaq ghaq bifnaeq-eu jeq yawqjawr navluf yawqghaq navluf loq mae. Teumirnae heulof ghae-awr nae daef davlef-awq laer ghaq bifnaeq mawf mir-a. Nymr yawsanr paeq-aer bae aryamq bifnaeq ma lawr. Ardov yamq maqaer, ardov yamq miq paeq maqaer, aqpiq maqaer, hawr nae nawq-aer nyiq-ar jir nae nymr nmr dawq bi ngaeq ma le lawr-e. Guiqlanq ma aernaeq lawr, guiqlanq ma laer aernaeq-a. Ardov yamq bae aryamq joe bifnaeq ma. Guiqlanq ma lawr, aqyuif aqnyir yawqghaq navluf gar uqtaf nae, aqdui-anr ghaq bifnaeq le-eu yawqghaq navluf guiqlanq ma. Haeq lof-aer iqnan heulof-aer jircaer lof-aer ghae taef laer jir ngaq zaq lof-aer jircaer ghae nya mae laer jir ngar jir mqmaq mqmaq. Aerkhawf ni Miqyaer sheuqghae-aer nae Miqyaer nae biqdzoer taq-awr nae, Yawdzoer-aq ghae nae iqnan zaq heu jircaer lof bi ghae nae tiq ghaq tirghaq lof-aer bijawr taf bijawr dzoer-eu, nan dae guiqlanq huiq mya ngaq jir-awr lawr. Yawqghaq nav-eu nae-euq gar yaqnyir laqkhaq caw caer le jir yawqghaq navluf guiqlanq huiq ma. Ngar gar jawr lar nae, ngaq nae mqbaw nae mq nmr ghaq baw lo dm mya lor nga laer arlawq. Heugar jawr lar nae zaq heu ja cu khawf ni, kuiqma zaza-awq naqhanr shir mya lawr nga jir. Gar jawr lar nae lawr lof ya cu nae, heulof-eu zaq lof-aer kuiqma za nae yajawr taef laer jir mqduq-a nga jir lawr. Heulof jawr lar nae lof kuiqma za jawr khawf naqhanr shir mya mya taef ma nga jir. Zaqmiq smrmir ciqmir nae-euq kaq dawrler nae yajawr taef laer. Aqpi cuiv ngae nae, aqpi cuiv ngae-aer nuihanr maqshir ba. Uiqlaeq mawr gar nga lawr uiqlaeq. Nymr nawr bi ngae ma bi. Ngar tiq maqmr maqdzaq ni sar su lof jawr-awq ni ngaq zaqmiq zaqyo yawqghaq nav ngaq-anr bosav naeqlaf lar-aer-euq tiqjawr-ir tiqjeq tiq ghaq yawdoer maeq lar ya lawr. Teumirnae laqkhaq dawr caer caer. Aerkhawf ni yawqha zir yawqha jir-aer nar yashir mae. Aerkhawf ni ghawqmyanr daef mawf mya laer ngaq zaqyo kuiqma, ngaq oeq paq oeq ma oeq laeq deuq haw haw-aer khawf ni laer aermawf mya lawr. Ghawqmya taef ma ngar hawq maeq-aer nya. Guiqlanq huiqma lawr, saqlaq ma lafmur lawr, yawqghaq nav-euq keuv-awq nae aqpiq bawr lawr. Aerkhawf ni ngar-awq tiqjeq maqaer nya lawr. Ngaq nyaq jan gar jirsaer baw gar cawba lar-awq guiqlanq huiqsaeq mya lawr. Saqlaq ma-eu keuv-awq guiqlanq huiq duidui ma de. Jawrsaq pur naeq mae. Cuiv myav dawq ngae. Pur naeq khar. Pur. Ngar-awq ni tiqjeq maqngaeq nya, ngar-awq ni saqlaq baenae guiqlanq huiq le ma. แล้วก็ aqyuif aqnyir deuq aqpiq aqbawr deuq bae guiqlanq huiq saeq le ma. Tiqjeq maqngaeq. Aqkaq dawq guiqlanq huiq saeq ma aernar jir nga lor-eq shir. Guiqlanq huiq saeq ma aernar huiqdui dui ma laer mawf-eu jeq pyeuf nga lor. Nymr tiqghaq lawr nar ghaq bifnaeq-eu jawr ma laf lawr, tsawrmawq tsawrkhav deuq yawnyaf-anr ghaq bifnaeq-eu jawr nar khawf ni aryamq-eu cuiv bifnaeq ma lawr. Ngaq siq yaer le lawr, siq yaer zawr deuq ngaq le, laqkhaq caer mya lawr iqnan, nawr maqza gar za yo lawr. Saqlaq-aer jeq-aer shirghawq ngeur nar daef ghawq taq ghawq-aer taq maqghawq nya le saqlaq-awr. Tiqkhof pav nar tiqzir jir tiq, tiqzanr shar nar tiq juq-aer taq maqghawq nya. Arlawr zaqyo li-aq mirkhanq-anr za can laer lawr. Nar ha ngeur jeq za mawr laer mir-aer, nuima teu maqzif deuq-aq, aqjeq garkawv dov-ar mae. Arlawr, ngaq-anr sharnoeq-aer ma nga lawr. Aqli nar, pyurshuir za pov mir-aer, mirkhanq-anr can mir-aq jawrghaq za pov za mawr mir-aer, nuima teu-or, ghawqmya jeq noeqlar arlawr. Aqjeq mirnae nar ngar daeqcaev maqngeur arhu ngar, ngar sheuqghae nar ngar khawf lawq tawq jawr le arlawr yawzanr dui. Nymr jeq-aer saqlaq lof-aer dawqmaeq dawqdov dov-awq maqbaw arlawr. Shaqzir zir nar zir nae heulof taef-a arlawr. Heulof ma lar gharduq nya arlawr. Nar teumirnae, maqawq maqawq-a. Nar teumirnae, tiqkhof pav-anr tiqzir jir-aer taq saqlaq mae jeq-aer, nuima tiqdan noeq-aer nae, tov-aer, zadaef dav mae lawr. Aqgeu ma lawr.